Taran. Sharan. Ano yan? Prutas. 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 May nestes ako. Prutas. Okay, prutas. Oo. Sinabi na niya. Oo. Oo, ayun nga ba? Ano? Masarap? Oo. Piras? Hindi. Ano ba? Mangga? Hindi. Apple? Hindi. Alatiris? Hindi. Bilog? Sarap yan, Oo. Latrice. Ba't di ba nilalagay? Ay, Ano? no. Bilog, hindi. Oo nga, bilog. Bilog. Baba? Hindi. Tagalog? Oo. Tagalog? Oo. Bilog. Apple? Mansanas yun? Hindi. Mansanas? Hindi. Hello guys. Nagpipinahin nyo kami. Tagalog? Oo nga, Tagalog. Strawberry? Hindi nga, hindi. English yun. Strawberry ano ba? I know it. Ano yun? Kulay yellow. Hindi. Di ko alam sa'yo pa. Nakita na yung kaon yun na may ano. Masa yun. So easy. Go! Lahat ng prutas, nakitin mo. Bitin mo. Basta Tagalog. Kaya nga, baka yung kinain natin na ano. Hindi nga. Hindi. Yeah. Ipipilihin nyo, pero tingnan mo po sila, oh. Guava. Hindi nga. Hindi. Tagalog na, guwaba. Kaho. Hindi. Hindi. At. Lahat ng prutas. Okay. Up. Time yan. Go. Where to go? Grapes. Oo. Grapes? Oo nga. Grapes nga. Oo nga. Oo. Tama. Oo. Kinita mo na. Sabi tama. Tagalog. Tagalog na eh. Oo nga. Sabi niyo pwede. Oo nga, it means. Oo talaga. Sabi niyo pwede. Oh, next. Oh, bus? Not counted. Oh, take to. Oh, bus, guys. Ayan. Oo. Bagay. Oo. Sakyan. Oo. Jeep. Pero muna, ito Tapos kanina. magaling, sorry naman. Sa atin pa yun. Saan pa para tulo? Tulo. Sige, tulo. Prutas? Hindi. Bagay? Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Oo. Hindi. Aso? Tagalog? Hindi. English? Yes. Giraffe? No. Horse? No. Carabao? No. Cow? No. Chimpanzee? No. Hello guys. Snake? No. Nasa Manila Zoo? Yes. Elephant? No. Nasa Manila Zoo? Turtle? No. Oo nga! Ano ba? Uwi ka na, uwi. Eagle? No. 4 feet? Yes. Lion? No. Tiger? No. Pig? No. Manila so pig. Asa Manila so yung pig. I know, crocodile. Wala sa Manila so crocodile. Oo. Oo nga. Perfect nga. Pero hindi crocodile. Ano ba? Go! Tako? Yes. Mataba? Pwede. Kali. Ano naman? May pangil. Go! Nasa Manila Zoo? Oo nga. Para sa Manila Zoo, ano? Snake? No. Amo? No. Chimpanzee? No. So, si Kuya? No colors. Tuko? No. Sige, go! Tuko? Two colors, tuko. Tuko colors na yan. Go. 4 feet. Yes. Zebra. Yes. Oh, diba? Sa prutas. Ang galing. Finally. Yes. Tao. No. Bagay, hayop, prutas. No. Bagay. Oo. Bakit ba? Parang di ka sure. Oo nga. Bagay. Pagluluto. Sinusuot. Sa bahay. Sa labas. Yes. Sasakyan. Yes. 4 wheels. Yes. No. Tricycle. Yes. Yay! Perfect! Ang bilis. Easy. Tao, bagay, hayop. Bagay, tao. No. Pagkain. Pwede? Yes. No, sabi ko no. Ano tao, pagkain? Natural Pwede. Ulam? No. Ano? Pagkain? Pwede nga. Sa umaga, tanghali, Depende. gabi. May toyo. Depende. Parang ikaw. No. Ano? Ulam? No. Dessert? No. Pwede. Pwede. May milk? Ice cream? No. Ice cream yummy. No. Oh, spaghetti? No. Kanin? No. Ano ba? Ulam? No. Ito. Yulam? No. Julam? No. Kanin? No. Mais, luto? May? No. Pero pagkain? Yes. Prutas? Yes. Ay, prutas pala? Yes. Prutas sa ref? Pwede. Tagalog, English?
English. Tagalog. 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 Duhat. No. Dapat kasi. Ubas. No. O bayabas. No. Mansanas. No. Dutan. Ano pa? No. I-English mo na lang. Hindi mo No, naman sa Tagalog. Tagalog. Bayabas. No. Ano pa? Ano pa? Alatiris. Ayun, galing. Alatiris. Alatiris nga. Ano sabi ko? Ang galing. Isa pa. Ang galing. Isa pa. Perfect, perfect. Okay, okay na. Okay na. Tao, bagay. Tao. No. Bagay. No. Hayop. No. Pagkain. Yes. Ulam. Yes. Ulam. Oh, yes. Adobo. No. Adobo fritada. No, no, Menudo. no. Menudo. Pagkain sa ulam sa gabi. Oh, yes. Gabi. Yes. Tinola. Sinigang. No, no, no. Buttered shrimp. Buttered shrimp. No. Sabi ni Dracula, bakit kasi no? Bagoong. Hindi yun. Bagoong. No. Bagoong. Hindi. Tinola. Hindi. Ano to? Ulam. Yeah, oo. Ulam. Oo. Tahong. Hindi. Ang tahong ni ka. Makarot-karot. Ano to? Shell. Hindi. Fish. Hindi. Beef daw. Karne. Tagalog English. Oo. Tagalog, English. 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 Tagalog. Tagalog. Oo. Menudo. Hindi. Adobo. Hindi. Nanggo inilakan ni maluya sa sura. Ano to? Prito. Watching from Dubai. Hindi. Wow! Ang sana all. Prito. Hindi. May sabaw. Wala. May sabaw. Pwede, pwede. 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 Wala na may paksiw. Hindi. Hi, Ano to? Vincent. Isda. Puro Good isda. evening. Sardinas. Hindi. Sardinas. Hindi. Mahaba. Hindi. Fish. No. Hindi. Karne. Yes! Hindi. Karne. Oo. Karne. Oo. Sinigang. Hindi. Adobo. Zamboanga. Kumusta? Kumusta? Karing baboy. Yes. Baboy. Yes. Dinuguan. No. Ano pa? Oo. Hindi mo talaga na mahulaan mas kung kurudo ka na. Kay. Pagali na. Basic. Makaigit-igit. So basic. Galing. Makaigit-igit. Waray na dito. Basic lang. Look, look, look. Wala ba luto sa Close your atin? eyes. Close your eyes. Ayan, oh, ayan. Dinuguan nga ni. No. Dinakdak. Dinikdik. No, no, no. Tinuktok. Kumusta, What's this? Vincent? Ox lang. No. Mahirap ba? No. No. Tinuktokan. Hindi. Ay, hindi. Ay. Kasi mo pa na dito. Pass. Oh, pass. No. Kari lang yan. Kare-kare sa aton. Care. Kasi Ano to? Care. kare-kare. Ay, bolog, bolog. Another one. Tao. Ayan lang, oh, ayan lang, oh. Dapat ulit din eh. Dili. No. Tao, Hindi. bagay, hay. Tao. Hindi. Baka nakadamo. Hindi. Tao. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Hindi. Ano naman daw? Hindi. Pagkain Prutas. kasi. Yes. Prutas. Yes. Sarep. Oo. Mangga. Tagalog. Hindi, hindi. Tagalog. Rambutan. Pwede. Pwede. Oo. Oo, oo. Tagalog. Oo. Sarep. Oo. Ubas. Hindi. Mansanas. Hindi. Bayabas. Hindi. Inya. Hindi. Meron dito sa ref. No. Piras. Hindi. For you. Oo, hindi ha, hindi. Oo, Ano yun? Ganun ba yan? Huwag kami nga. Ubas. Hindi. Aratilis. Hindi. Maliliit. Hindi. Malaki. Pwede. Oo. Watermelon. Ay, Tagalog. Ano? Oo. Melon na sa Tagalog. Melon. Ano? Oo, Melon? Okay na? melon. Okay na? Oh. Yes. Ay, okay. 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 Oh, dahil